Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Keetae abaki enkerai mara keteng'enta, keetae enkerai niu era ng'en oshi najo kejo Sambur kepiong'o. Kepiong'o oleng. Keetae enkerai napiong'o. Najoki oo naa tenejing atua enkoshoke kaji aitoki eiko pee Peitoki apuku. Ee najoki amu iyiolo apa nanu tenaisho naasieki ena naji kejo Samburu nekiji tenaa sisiria. Najoki ketii nkerai naiuni ake duake iyiolo apake ewueji neima peejing nkoshoke neimu ake atua ore peishunye lapaitin saat neiuni ake ina kerai. Netii nkerai nalaikinoi atiu nodung olkitarri mama enye nkoshoke neitaini ina kerai. Najoki nejia aiko. Bas ning'asu taa ore taa kutoka inakata mara itumo iyie empaash nikimparie enkerai maswali neeku ore taake piipuopuo niliki ajoki kepoito taa ilarin. Neiparu ajo anu kanya ina nalotu nanu Nalotu ina abaki. rishata. Nijoki kore ake peyie ing'asu periods tanaa olapa, kore taake piing'asu iyiolo abaki ilo apa tinishomo aboitare murrani nitum nkerai amu mekure naa ira iyie Mekure ira siyie enkerai. itaa iyie oltung'ani Kitok. kitok. Kore taa kutoka neeku nikimpar ajoki kaji aiko peyie aikoja naa paamaisu amu ekimpar aitoki nkerai. Kaji taa aiko paamatum naa Kai aiko paibooyo paibooyo. eton eitu easa. Ajo ee amu kaishiaka taa nanu naikash ake tenimbooyo amu ore piiyu enkerai nimiata iyie esiai neitu isoma nintasheyie enkisoma nikimpar enkerai ajoki pataa kaji aiko paibooyo. Nijoki naa enoshi naiteng'en iltung'anak keetae inkera naata enkanyit naaduo tenaa naata adabu nemeas naaduo sex pii. Niwuon ake pii mpaka niaku oltung'ani kitok niishu university nikiyami nilo naa nilo naa aas amu iyiolo abaiki ina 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 siai elee o ntomononi eyiara ake duo naa tiatua nkiyama easi Kesipa. mara irkulie tung'anak ewueni amu keyau naa shida mingi. Kwanza keyau mimba naa teneitu itum teneitu inutai nitum imoyiaritin nikintarruotie ake enkishon nerruoyo ake enkishon ino hivyo. Najoki taa keetae inkera nemeas nejia pii mpaka naa kanyaki neim. Najoki neetae naa nkulie kera namara naa duo nanu nalo ajoki iltung'anak enkuna nejia, keetae inkera naamat oldawa naa kuldo oshi oomat iltung'anak Oonya irkeek. Oonya irkeek. Kulo lemerai. Ee. Mara lemerai, irkeek le family planning. Keetae inkera naishori lelo dawai. Tinining iyie ajo maidim nanu nisuya naa pimitum piminutai nimat lelo dawai. Kake keji iyiolo lelo dawai teneitu aikata iisho keidim aitarruoi enkerai pii metaa ore kenya peelotu ajo tiishoi Nimintoki atumoki. Nimintoki atumoki amu kepoito naa lelo dawai aikoja ainyal osesen. Amu iyiolo entoki naisuya aji peyie minutai ketii naa enkae toki naitaasita osesen torrono. Kesipa. Ee ore kenya piilotu ajo Atayiewua nkera. Atayiewua nkera kanya nelakino tenkaraki keinyal Inyala apa kulo keek. Kulo keek iltung'anak. Ketii apa iltung'anak ake oomatita ninche eeta nkera, etiwuo apa nkera are uni, nijo kanya etiu enkae kerai nelakino atiisho. Tenaa neyau enkae najo irmusungu blood pressure neilepie olodo, tenaa netii iltung'anak ooku nesapuku iltung'anak oleng'. Nesapuku iltung'anak. Nitejia lelo keek. Ee, nesapuku nerruoyo iseseni. Neaku mee duo esiai ee ildawai kiutoyia ekijoito ake aji inko piisuya. Piisuya. Ee neaku nena taa. Iyiolo piilo nkuapi olmusungu nekua naashomo ninche kwe, meetae entoki keji ake ninche safe sex. Keji protected abaiki. Tenaa naa miyiolo aitoki lelo dawai keetae nkulie tokitin naitumiai. Nkulie oitoi. Etiu anaa condoms nena tokitin pookin. Kake mikiyieu nikijoki nkera kutiti metang'asa aas nena tokitin. Kesipa. Tung'ai ake ena siai pookin. Mpaka naa kenya ake nindip siyie esiai ino. Neeku nejia taa apa aikunita nanu naa enkerai naake naikilikuanana. Amaa naaji tenelotu enkata amu kelotu oshi enkata naa inepu taata intoiwuo ejo araki inepu irkulie tung'anak ejo ore enkerai naa ore enkaji entito naa keyieu naaji naa ng'otonye naitukuj tiatua oleng. Netii irkulie tung'anak oojo ore ena shoto ore naaji inkayiok naa keyieu naa loo papai lenye oirorie oleng. Amaa naaji iyie amu ira taa siyie entoiwuoi niyiolo niata kuna kera pookin metaa iyiolo pookin enkitukuja, keeta eninko kenarikino naaji paa ore ketii nkera naa entoiwuoi nabo nairorie netii enkae naa ena toiwuoi nairorie tenaa ore ira entoiwuoi naa kenare peyie intukuj inkera inonok pookin ninteng'en. Oo iyiolo taa ina, iyiolo duo ira intoiwuo Intobololo. Nintubululu inkera pokira are kake merisio iltung'anak. Etii ake entoiwuoi nabo nemeyieu ninye lelo omon pii. Pii, nemeyieu nirorie enkerai enye. Meyieu nirorie inkera naa ore pee ijaribu airorie nejo mayieu amu kaitogor kuna kera, mening'isho inkera. Naa ketii ake tanaa ilwenet lenye. Aha. Ketii iltung'anak otiwuaki nemeyieu ninye meidim ninye ilomon loilemilem oiro naa ina toki naitubulu inkera. Ina eniwuon airo abaiki ina naji nailemilem amu kejo oshi irkulikae keilemilem intoiwuo. Kilepilep ena toiwuoi oleng. Nemeeta taadei nkae oitoi. Ore ake intoiwuo nemeirorita tewueji nemeetae ilo olemilemi meetae enkishon. Kesipa. Neeku ina nirorita nirorita kepuo taadake neparu entoki nitejo. Keparu kepuo ake nejo ketejo apa mzazi nejia. Neeku iyiolo enkang natii irpayian ontomononi neiro naa entomononi airorie intoyie. Iyiolo naa piidol ajo meidim irpayian airoro nirorie nirorie iyie nirorie intoyie nirorie aitoki ilayiok. Iyiolo aitoki naa enaang iyata siiyie ilalashera orpayian. Iyiolo piidol ajo meidim irpayian airoro impotu abaiki iyie ilalashe Olalashe. nijo ou ijo airorie ele ayioni amu Atalaikine nanu. atalaikine ale. Nemegira sinye papai lenye atumoki. Motumoki amu meyieu. Ehe, Ketii dei meidim nemeyieu. Ketii iltung'anak lemeyieu ilo kasi. Meyieu Tanaa pemejo enkerai kaagira ailepilepaki. keeta ninye oltau supat oleng Ehe. naa nejia oshi etiu nkiyama. Ehe. Eetae ake musasini are. Etii musasi naiba nkera amu ninye ake naitaita sheria. Ehe. Netii taa enda nkae Ehe. keshami ninye amu meilepilep ninye. Ehe. Nemeyieu Naa ninye ilomon kumok. Naa ninye taadei Ninye itarruorita. Ore kenya peeku nkera kutua Ehe. nejo tanamara taa apake ng'ania. Tenemutu Tanamara neyieyia apa nagira mama. ailepilepaki. Tanaa netii aitoki nkak naa lee Ehe. ninye eirorita. Naa keirorie intoyie neirorie Ilayiok. ilayiok. Ehe. Kake iyiolo aitoki ina nikintarroki iyie enkarna. Tanaa iyie nairo ailepilep neeku iyie nyoo. Ehe. Neeku keji olosho oilepilepi ele mama. Eh, Ehe. neeku iyie neeku enda bata e papa lenye epuo Ehe. amu keyiolo ajo iyata iyie sheria kali. Kesipa. Naa nejia aitoki etiu teneeku entomononi nairo tanaa olee oiro neeku keiba papa lenye. Neeku keisupat teneiro iltung'anak pokira aare. Lakini lazima piiyiolou piiyiolou tanaa olee neyiolou airorie intoyie Neyiolo airorie neyiolou ilayiok. airorie ilayiok. Amu kepuoi ketii katejo apa iyiolo ena kop naa enkop duake kelo oltung'ani obo neye. Ehe. Ore tenilo Ehe. neeku meetae Meetae entomononi entoiwuo nabo. Ehe. entoiwuo nabo nias ayie Kesipa. tanaa muro. Neeku neeku amu miindim naa aawa inkera kila wakati eji ajoki iltung'anak rorie. Iro aitoki iyie Neeku ingira ake aishirisha ajoki Eji ootu airorie inkera ainei. ootu inji arorie. Nitii siiyie nira entoiwuoi. Ooyie kaa siai apa anyoo naa piitiwua inkera tanaa miindim iyie. Kesipa. Toonkuti tokitin impotu iltung'anak ajoki ou. Kake mara kila siku iyaita akeyie inkera ajo arorie aja kuna kera amu atalaikine. Atalaikine. Eh lazima tanaa itiwua inkera niaku naa intoiwuo. Niya empaash entoiwuoi metaa iyasita ina siai naa niro taa nkata pookin. Oo kisham inkera oo mikisham. Iyiolo aitoki oshi nkae toki naas intoiwuo eji naa kejaribu entoiwuoi nabo metaa ninye esham inkera. Nintodol taa iyie inkera ajoki keitorrono papa lino sijui keikoja papa lino ninkonyi taa iyie inkera aikoja. Aitinyiku. Metaa iyie aikoja. Enyikaki oleng. Enyikaki inkera. Iyiolo ajo peeku nena kera kutua nodol ajo meisupat apa ina. Nchoo metaa meetae entoki naji competition. Kushindana eji woi aa nanu esham. Nchoo metaa kesham intae pokira aare. Kesham inkera intae pokira aare. Ketii oshi aitoki nkae kipindi apa nadol neiro entomononi orpayian nejo teyiolo taadei tejo iyiolo ketii iltung'anak oota inkera uni ong'uan. Teyiolo tejo iyiolo nena kera kera ninche kumok. Nira intae. Neeku ore peyie ebaiki peeyieu neitai olarrabal Aking'arie ake intae. irara kuni. Ehe. Neeku naa eikash tenimbung'ang'a intae piitumtumu aikoja. Amu intae apa nainotote. Ataarare kulo tung'anak. Amu ketii taadei enkata napuo mkutano nepuo neibung'a ninche neponu neyau enkiti toki duo ajo ikiyieu iyiok neesa ena. Ekiyieu neesa ena. Oti teneeku mitii intae tenebo. Negoliki intae. Idialo etii irpayian, idialo etii Etii entomononi. Neponu ajo ikiyieu iyiok ikiyieu iyiolo ena holiday kiyieu nikipuo Mombasa. Naa kemiri enkiteng'. Oo tenimitii intae tenebo. Negoliki intae, ning'ar intae inkera. Neponu nejo papa ikiyieu iyiok. Lakini ore teneeku intashoo pokira aare nijoki meiwezekana inia amu miatata mara intae naitayu sheria naa kuna naa inkishu. Meeta ntae toki, eton miata nkunijik tene. Eton miatata nkunijik. Naa mindim ayeu atejo oo teneeku iwororo intae iyiolo nkae toiwuoi etii idia bata. Neri naa neri naa intoiwuo. Neeku ipuo ake kuna kera nibung'are entoiwuoi nabo. Neponu nikijoki mama ekiyieu ena wena wena, rorie papa. Ketii dii apa nkulie naaponu ajo kemiri olchamba. Kesipa pii. Naa papa lenye eboitare etii enda bata e ng'otonye. Nelotu taa mama enche onkera nejo kemiri olchamba. Naa papa oltorrono amu ninye oikaja. Ninye ogira amit. Niyau niyau stress enkang' niyau neilep nilipip Olpayian pressure, Ehe. ore pee Ehe. nesajari intokitin pookin. Nitoki- Naa ntae ootu aar ina ang Mhm. tenkaraki iyie nashomo aibung'are inkera. Enkalano inyi. Nkalano Ehe. eitu ibung'a ntae Ehe. nolo musasi nabo mpande ya nkera Ehe. neishu neichunye ina ang. Kesipa. Amu iyiolo nkera lomon nkera Ehe. ketiu ake ninche neponu aweni tenkiti kata Ehe. neipung naa aitoki ninche. Nitoki aapuo taata. Kake iyiolo intoiwuo kumok kodolita ninche ajo nena kuna kera naa kodolita ade ajo murdaisho kitok kuna kera mekure aa nkera Mekure. kebulu taipo Ehe. epoito. Neeku lasima peyie iret inkera meopu metijing'u enkang neipung. Ehe. Neipung aapuo aikoja Mhm. aapuo ayiaya kulie siaitin. Kesipa. Keetae ebaiki taata nkera Ehe. keeta enkerai ilarin aja 40. Ehe. Iyiolo doi ilarin 40 Neton apake etii oltiren le ng'otonye. ewuon ake etonita. Eton ake etonita ajo mama Ee, koree duo newuon enkurma. eishoritae endaa, Ehe. newuon eishoritae nkulie tokitin, Ehe. kwanza ketii dei nkulikae, ore peishu naa kepuo dei aisoma neishu university neshukunye enkang. Neshukunye ang. Neishori engarri. Ore peelo nereu engarri noroyo engarri teidie Nejo torbaribara newosh esimu ajo koree neitashe. intoiwuo. Etaroyie engarri enkeju. Ehe. Intubulua oltung'ani Oltung'ani tolut. Ejo loko ejo ejo sambur tolut. Tolut. Ejo sambur mudong. Iyiolo oshi nkiteng teneisho Ee. mudong deme Metii toki. metii toki. Niaku Niu taa nkiyiotin nemeat eji eji keishu enkerai keeta nkiyio degree nemeibung olayioni esiai. 30 years niaku ilarin niaku osan. nkera niaku nkera maiman tiakili. Eh? Meeta entoki naas. Tenaa tenaa nena kishu meyiolo neritayie nkishu. Yes, ehe. Irkulie tung'anak oopuo aarita nkishu kake iyiolo peemiri nena kishu Naa ninye nang'amu ninye iropiyiani. eng'amaa shilingini. Ehe. Eji naa nkera nintubulua aanyo peyie iyas iyie piintarruo aitabaki entorno ino. Ketii dei loopuo ketii abaki looyamakini kake ketii nkaji ende kake ore peelotu nelotu ng'as ene. Neng'as Neng'as aikaja? Nelotu ajo mama koree duo shai. Nelotu ng'as anya Koree shai eteipa. nelotu ayiaya kore enkolong nayamisho Ehe. nemirari. Nejokini shomo tobira entomononi ino. Kake iyiolo oshiake abaki amaa oshi Sambur Eh. Irmaasai tenemurati ilayieni Negelari. teidie endaa nolo teidie Ehe. ore aitoki peemisho nolo teinie Ehe. neeku iyiok naituraitie orkuak amu iyiolo apa peemisho poomurati ilayieni tormaasai Mhm. ina apa elo Ehe. meigil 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 aitoki anya endaa tenkaji. Ah ah. Eh, Nejo ntorowua duo enkop Eh. amu ira olee. Neeku teidie ake enya endaa nolo teine Ehe. kake ikiutuo naa Ehe. iyiolo taata nkera naisumate eji neeku meeku irmurran meeku nyoo Meeku irpayiani. enyeita ake endaa tiatua enkaji Ehe. enye ng'otonye ake nayiarakita oltung'ani otumurata apa Ehe. eji mpaka neishu university iyiolo nekua kera apa neitu eisoma Ehe. neidip ninche esiai Ehe. neyiolou ina tabia ajo menyae endaa tenkaji Nepuo ninche negelari ninche. negelari Ehe. nesioyo neemisho iyiolo apa nkera kulo murran leitu eisoma ninche nesioyo neemisho iyiolo kulo oisumate neponu taa ninche ewuon apake ewueni ake Neyau enapa ng'eno niaku yaani ore ena kisuma eitu kiret. Eitu eret Eitu ninye iret nitu eret intoiwuo. neitu sii eret naa iyiok Ehe. neeku anyo doi pishomo sukuul nikimpita iyie kunda kera Kesipa. neemisho kulda ayiok kuldo murran Litu apa epuo sukuul. leitu epuo sukuul neeku keeta ninche nkera neeta Eeta nkang'itie eramatare enche enye. neeta swam enche Ehe. neeta ewuon ake etii lapa murrani lapa payian etaa apa irpayian Ehe. nemeeta aitoki ninche musho olmurrano Ehe. edelarita ake eituku ake ewuon ake irmurran neishunye apa ina kata. Neishunye apa inakata. Neeku ore olmurrani saa sita enkewarie nelotu aoshoki ng'otonye emilango. Eh. Mama koree duo endaa. Eh. Neeku toldirisha ishori ishori Neishori. orpayian endaa amu Eh. nitorisiore papai lino. Eh, eh. Neeku Ehe. kiutua kiutua ilkuti wuonet torrono ayau atua ayau atua nkang'itie ang torrono oleng. Neeku lasima metaa ore ebaiki kitubuluta nkera nikijaribu ayau ilapa wuenet lormaasai. Tenaa ketumurataki ilmurrani nchoo ake eeku ilmurrani Olmurrani. oishopito nkilani omeishopito. Kesipa. Ore pee ear lokua amu kejo Sambur I think irmuget lolaing'oni ya kukata ya kukata metaa mekure era iltung'anak ilmurran Ehe. nijo abaiki iyie ele le sukuul Ehe. Oye etudung'oki taa toi etudung'o entoki olaji linyi. Etudung'o elaji. Ehe. Shomo teyie entomononi shomo tamanya naa tinimiata tesheta enkaji ino teidie Ehe. wuoto tenkaji ai Ehe. kake iyiok naa ng'ae naasita ina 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 ng'ae naitarruorita Ehe. intoiwuo amu ore dei piijoki oltung'ani minya endaa tenkaji ai naa minya Ehe. keitoki alotu Mitoki. Iyierr akeyie endaa nincho olpayian Ehe. Amu ele olino. Ebaki ewuon teine nintuk suburia nintipik ende nijoki maisho oltung'ani endaa Maisho mpaka orpayian obo enaa orpayian Eh, lai. orisere likae. Amu kelo taata ake olayioni ometusioki omenye. Eh. Neeku etejo olayioni mama nejito ninye orpayian tenewueji entomononi ai. Eh, na. Neitanyamali entasat. Nolotu dei kwanza aitanyamal ina ang ino aitoki ninye. Ehe. Eh, metaa ore peejo papai lenye Ehe. mayieu tadii ele murrani tenkaji amu etaa kitok nijo iyie ai Nchoo ake duo ninye. Eton aa enkerai. Ikasusu ntae olarrabal. Amu Ekiteru oltasat aarare. Ee, amu inteteerita naa iyie nyoo. Kulo kuti asuri apa latejo nikintubu taa lasuriak. Kore era kutua ewuon ake eyieu neeku naa pasubiri ake ning'oling'ola era kunini. Eton ake aa ninye Ewuon ake aa ning'oling'ola. ninye. Oyie nilo iyie ilarin lenkitok ewuon ake iyasita esiai oo kulo tung'anak. Oo kulo tung'anak. Ore piitu eeku enkerai nintoki ajo oo ore ena kerai nanu etanya ening'isho naa iyie openy eitu esioki aiteng'en. Iyie dii neitu esioki. Esioki ajoki Naa iyie dii namira ajoki aosh mbung'o. Mpang'a shomo. Itaa tormurrani. Mekure taa mekure enya endaa tenkaji ai. Eishunye apa ina kata. Ee lakini iyiok naapalu. Intae intoiwuo naapalu. Intoiwuo, makosa intoiwuo pookin. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.